If mi see yuh now, mi poop inna yuh face, dirty stinking pussy gyal. Punch yuh out mi body. Mi deh get bloodclaat somebody. Yuh nuh nobody, man. Yuh nuh no. Yo, mek dem get it out, yeah, mek dem get it out, mek dem get it out, mek dem get it out. 'Cause it haffi done after this. Get it out in front of 200 somebody. Mention mi, girl, 'cause mi nah bloodclaat. Yuh go and look a work and mention anybody who mi want mention, because mi back brawl like that. Mi back brawl like that. And mi alone can tek on bloodclaat three gyal. My back brawl like that. Itch up on the man. Yuh know, itch up on the man, and the man and dead fi hungry and tek no bloodclaat lick, big idiot gyal. Yeah, same thing, Jerm. Yeah, yeah, no, this rest the phone. Every 7 days a week, mi deh a work. 7 days a week, mi work. Yeah, it's not the same. Mi not even have time fi bloodclaat this. Mi not even. And that a bother yuh, Soldier Man a bother yuh. I Soldier Man a bother bloodclaat. Mi ask fi di gyal, okay, dem sit down now. I want you. It look like seh a Soldier Man a pussyclaat bother yuh. But yuh get I don't give a fuck. I don't give, because brother, yuh don't go like so, mi get exposed with brother, I know. A whole heap a gyal a suck bloodclaat cock, yuh know, mi a only gyal a suck cock, and yuh deh lick out a batty. Man have yuh tongue as dish towel and footclaat, dirty gyal. Talk dem the bloodclaat something deh. Talk seh a regular yuh lick out Shamar batty what yuh get a 5 grand. Tell dem dirty thinking gyal. Mi nuh haffi do that. Mi haffi see Shamar, Shamar. Pussy man, tell bloodclaat dem dirty gyal. Tell dem. Mi nuh haffi fuck before mi get money, Jerm. Mi nuh haffi fuck before mi get money. Yuh nuh nyam. If yuh nuh fuck, yuh nuh nyam. Mi nuh haffi fuck before mi get nothing at all. Because what? Mi work 7 days a week. 7 days a bloodclaat work. Mi not even shoulda deh yah so inna no argument. Yuh nuh know nothing. Mi not even shoulda deh yah so cuss cuss wid yuh because yuh nuh have no fucking sense. Come on. What else yuh haffi seh? What else yuh haffi seh? Bumboclaat, like, only thing mi haffi seh, stop sell fuck and go look after. Brother, mi nah, so if mi want sell fuck, mi want, what yuh want mi do? Dead wid tight pussy? That yuh want mi do? Dead wid it? Eh? What else? Talk, man, talk. And mi want di live hear weh yuh know bout mi. Anything weh unu know bout mi, brother, mi want seh mi come inna group and come tell yuh seh mi wake up and five times a week, and mi mek unu know something. So talk what yuh know bout bloodclaat mi. Yuh know nothing bout mi, idiot gyal. James, stop it, rascal. Brother, 300 somebody over here, yuh know? Mm-hmm. 500. Baby father issues, mi dog. Baby father issues. And mi want know why that to be said. Nah, stop me, I'm front of you. I feel like this is all, mi hope unu get that off on the chest. Because, Teddy, stop play wid mi now. I hope y'all got that off your chest. Because this gotta be a prank. No, because I didn't expect this to get so far. Mi just expect unu to get that off on the chest and, like, leave it there. But triple chat, triple, triple, triple. That gone far. That gone far. Come fi mi, bro. A man a hold mi inna corner. A man a tell mi seh mi nuh fi come out. A man a tell mi seh mi fi just calm down. A pill, a pill mek mi a behave so, bro. And bare things, brother. So now, when mi friend go weh lef mi now, yuh know. Friend go weh lef mi. Yuh see mi? A one dog come gi mi a thing and seh, er, him never expect that fi gwaan and ray, ray, ray. Yuh see mi? Like, dem a try fi calm mi down. A dog come gi mi a one thing. Yuh see mi? All who a fuckery dog gwaan wid fi mek all dem man deh waan come inna room. That's why mi seh mi nah bring him down. Mi nah bring him down. Mi nah bring down 23. Mi nah bring him down. Mi nah bring down 23. Why? Mi nah bring him down. Alright, even though him went deh deh, him intention seem pure, because when him come out a door to mi, him seh, "Mummy," him seh, "Mummy," him seh, "Big woman, a nuh no loose pree, a mi nuh deh pon no likkle bwoy style." A that 23 seh to mi. 23 seh, "Mama, mi never expect this, a mi nuh deh pon no likkle bwoy style." 'Cause even when mi go to 23, mi a seh, "Dog, mi ready." Him a seh, "Mama, hear wah mi now. Mi ready to, don't go lef mi, mi a deal wid a thing." Zeen, it a But a that dem man dem think seh, brother, when mi go inna room, bro, when mi go inna room, bro, about 50 million man walk come in deh. 50 million man mi see walk come in deh, brother. And when mi friend come fi mi, yuh know, brother, 'cause mi a tell yuh seh when Tara come fi mi, yuh know, bro, mi waan come out a room, brother. Mi tell him seh mi ready, 'cause mi friend ready too, so mi ready too. Brother, and when mi friend a call mi and mi a get up fi come out, bro, Di rest a man dem, di rest a man dem weh come in deh after dat deh one man deh. Di rest a man dem weh come in deh after dat deh one man deh. How much a dem come inna di room after? Mi nuh know, cause di light lock off. Mi nuh know, di light lock off. After dat deh one man deh, cause di door pull now, yuh know. Cause mi seh mi ready. Bumboclaat, when di dog pull di door, a bare man mi see walk come in. A wi a go a station after, cause no bwoy nah threaten mi. So to mi know weh yuh live. Mi know weh yuh house down a Richmond deh. So all a weh send threat a feel like it a go so. So all if mi want it likkle more, mi a go down a station. Cause unu nah go bloodclaat threaten wi and go so. Wi a bloodclaat tek unu down. Unu fi low dem ting deh. Go suck yuh mother, bowl of bad man. Dem a bad man, bad man fi who? Go suck yuh mother, batty bwoy. Tashik, hold him nuh, Tashik. Tashik, hold him nuh, man. A want tear shampoo. Shay, yuh ugly nuh bloodclaat. Yuh come a so bout look a work. Yuh ugly.